Okey, hari ini kita berada di hotel Hotel Langkawi, Hotel Mangkuto. Okey, semua dah masuk sebenarnya, tak sempat. Baik, hari ini Pak, kita akan check out pukul 9 pagi di Malaysia, pukul 8 pagi di Padang Bukit Tinggi Hotel Mangkuto. Okey, ini Pak pilotnya, co-pilotnya. Baik Pak. Okey. Hari ini selamat tinggal hotel. Okey, kita akan masuk. Alright Pak. Mantap ya Pak, Mantap. Hari ini kita cukup makan. InsyaAllah kita akan dalam perjalanan yang pergi dan balik dengan selamat. Okey. Jadi Bapak Ibu, Tuan dan Puan, tak ada rasanya barang mungkin tinggal di hotel ya, tak ada. Pastikan lagi, kayak telepon juga. Iya. Assalamualaikum, saya ucapkan selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi Pak. Semangat pagi. Selamat pagi. Semangat. Okey, tetap semangat ya. Okey Tuan dan Puan, sebelum bas ini bergerak, seperti biasa saya minta kepada Tuan dan Puan, kita kembali berdoa semoga perjalanan kita tetap dilindungi oleh Allah yang Maha Kuasa, oleh Tuhan yang Maha Kuasa. Amin. Hari kedua saya jadi pemimpin doa. Hari ini saya nak bagi kerja sama Tuan dan Puan. Saya minta saja sama Pak Zazul, Cikgu Zul. Mungkin perjalanan kita dilindungi oleh besok Pak Ustaz. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الشافي، بسم الله الكافي، بسم الله المعافي، بسم الله الذي لا يدور مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وقلبا خاشعا. سبحان الذي سخرنا هذا مبين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله مجرها ومرساها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Amin. Amin. Driver Pak Ruby, kita bergerak ke Kelo 9. Jadi pada hari ketiga ya di Ranah Minang, Tuan dan Puan, lawatan kita pagi hari ini langsung menuju Kelo 9, atau kita bahasa daripada Malaysia kita cakap Lekok 9. Jadi Lekok 9 atau Kelo 9 daripada bahasa Minang ini merupakan salah satu tempat wisata dulu pada dasarnya pihak kerajaan daripada Indonesia, daripada negeri Sumatera Barat. Ini buat Lekok 9 ini bukan untuk tempat wisata. Ada yang tahu tujuannya untuk buat apa? Dia buat Lekok ini untuk menghubungkan dua negeri yang ada di Pulau Sumatera ini, yaitu negeri Sumatera Barat sama negeri Riau. Dibuatlah jalan Lekok 9 atau Kelo 9. Jadi menghubungkan dua negeri. Dulu kalau tidak ada Lekok 9 ini, orang ke Pekanbaru, orang daripada Padang, daripada Bukit Tinggi, daripada Payakumbuh ini mau ke Pekanbaru, itu akan memakan masa yang cukup panjang karena jam di sana. Karena dia dulu Kelo 9 itu memang sangat ekstrim. Maka dibinalah oleh pihak kerajaan bersama kementerian daripada TU, kemudian bersama orang daripada Sumatera Barat dan masyarakat. Okey. Ada lagi Pak infonya? Boleh. Jadi cukup itu saya rasa untuk Lekok 9. Nanti pas tiba di sana saya nak bagi tahu lagi bagaimana Lekok 9 ini. Lekok 9 itu dibangun pada dibina tahun 2007. Waktu itu kita punya presiden, Indonesia punya presiden, namanya Presiden siapa 2007? Ada yang tahu Tuan dan Puan? Indonesia punya presiden siapa? 2007 Soekarno Soeharto apa? Soeharto 2007. Oh, Jokowi.
Bukan. Perempuan tu siapa nama? Oh, Gus. Ya. Megawati. Betul. Megawati. SBY. SBY. Di Indonesia sekarang kita punya presiden pertama Indonesia itu namanya Insinyur Soekarno. Kedua namanya Soeharto. Yang ketiga kita punya namanya presidennya Habibie. Lepas ya. tu Gus Dur. Lepas tu 5 Megawati. Kemudian SBY. Kemudian 7 siapa? Jokowi. Kemudian sekarang siapa? Prabowo. Jadi masa pembuatan daripada Lekok 9 ini masa SBY. SBY itu nama singkatnya saja. Nama panjangnya adalah Susilo Bambang Yudhoyono. Susilo Bambang Yudhoyono, dia daripada askar, daripada tentera darat Indonesia. Pensiun daripada jenderal, dia jadi presiden. Dia buatlah Kelok 9 ni pada masa itu. Sebenarnya Prabowo ni menantu Soeharto ya, betul. Prabowo ni tapi dah berpisah kan? Ya, Prabowo ini adalah menantu daripada presiden kedua Republik Indonesia, Bapak Soeharto kan? Soeharto. Dia kahwin dengan sama anak darah dia kan? Siapa namanya? Bu Titi. Kartini, Mbak Titi. Tapi dia sudah divorce. Ya, dia dulu. Ya, dia dulu tentera. Dulu tentera. Dia adalah, kalau Indonesia kita cakap tentera darat itu, dia daripada tentera darat dia banyak. Dia ada satu korps, satu grup namanya Kopassus. Kopassus ya. Kopassus itu pasukan khusus, spesial. Berarti dia punya skill bagus. Ya. Kalau Malaysia boleh cakap apa ni? Ada kata-kata Prabowo. Dia dulu lebih kepada hemat yang bagus dia di apa tu, di mana, pulau mana tu yang atas Australia tu? Papua. Papua. Yang dekat Australia yang lepas atas daripada Indonesia. Itu kita Papua. Kemerdekaan apa? Timor Leste kan. Masa dia. Sekarang dia tak Indonesia lagi. Dia sudah buat negara atau kerajaan. Perjalanan naik ke Bukit Tinggi. Jalan ni berliku-liku macam Cameron Highland. Oh, cantik. Oh, gambar dia. Sebentar lagi kita nak sampai, lebih kurang dalam 1 jam lagi ada, Pak? Mana ke Kelok 9? Dekat lagi. 10 minit lagi. 10 minit lagi sampai Lengkok 9. Lengkok. Kita nak pergi ke Lengkok 9. Okey, ada tanah longsor dalam pembaikan. Komando kita, co-pilot kita berhati-hati. Buat tu kan. Iyalah nak. Ambil mungkin nomor ambil. Tuan dan puan, kita sebentar lagi akan tiba di Kelok 9. Jadi ini depan kita ini adalah jembatan yang menghubungkan provinsi atau negeri dari Sumatera Barat dengan negeri Riau. Tapi Kelok 9 ini masih berada di negeri Sumatera Barat. Dulu orang Pekanbaru, kalau dikenal di Pekanbaru itu banyak pokok sawit. Daerahnya dia banyak duit. Sana di bawah Mina juga, minyak bumi banyak di Pekanbaru. Tapi di sana kurang daripada bahan-bahan makanan, kurang daripada sayur, ikan itu adanya di Padang, adanya di daerah Sumatera Barat. Kelapa pun adanya di daerah Sumatera Barat banyak. Kemudian sayur-sayur adanya di Sumatera Barat. Maka dari Sumatera Barat kita hantar makanan sana. Orang Riau datang sini, datang ke Sumatera Barat untuk berlibur jika akhir pekan. Highway daripada Pekanbaru ke Padang. Jadi ini tuan dan puan, kita mungkin masuk nanti ke coba ke Kelok 9 yang lama.
Benar-benar dulu kalau 9 itu aksesnya jalannya sangat kecil. Nah, seperti kita jalan yang daripada Batu Sangkar waktu itu. Padahal ini adalah, kalau kita cakap, ini adalah jalan raya atau lebuh raya. Karena dia lebuh raya itu menghubungkan banyak tempat, negeri-negeri. Sedangkan dulu sangatlah sempit. Maka pada tahun 2007 dibinalah jalan ini, Kelok 9 ini menjadi sebuah tempat yang bisa mengurangi jam-jam yang pada itu jalannya sempit. Jalan Lampung apa? Iya, oke, jalan Lampung baru ke 9. Baca ke Kelok 9 dulu baru jalan Lampung baca ya. 9. Nanti cak naik tadi Pak. Oke, naik ya, oke. Jalan kita jalan Lampung. Iya. Kedua Kelok 9. Kedua jalan Gadang. Iya. Oke, saya nak ajak tuan dan puan, bagaimana kita merasakan jalan yang tak cantik ini, jalan yang lama. Sebelum 2007, orang mesti mau nak ke Pekanbaru, nak ke Riau, nak ke Dumai, ke Batam. Batam daripada sini boleh kita ke Riau, lepas tu kita pakai kapal ke Batam di Singapura. Batam dekat dengan Singapura. Bisa daripada Batam bisa kita tengok Singapura. Kemudian ke Malacca, kita Dumai nyebrang saja 2 jam, bisa kita ke Melaka, ke Johor. Ada yang nak mau ke pulang kampung hari ini, pulang kampung ke Malaysia hari ini, tapi melalui feri, pakai kapal feri. Lepas ni 7 jam 8 jam, lepas tu main highway, masuk feri 2 jam, lepas tu tiba di Melaka. Oke, ini sebelah kiri saya ini adalah jalan di mana ini jalan lama. Nah, jadi kita pasti orang daripada Padang ke sana, orang Riau lewat sini, jalan satu sempit ni saja dulu sebelum tahun 2007. Tapi karena ini jalannya sudah ada, kita orang Riau, orang Padang pun tak banyak pakai ini lagi. Tapi kita juga coba bagaimana dulu susahnya kita dulu transportasi ya, tahun 2007 ke bawah itu. Nah, ini jalan sempit. Ada lori 2 dari atas 1, dari bawah 1, apalagi bila banyak di bawah, banyak pun di atas, kita pun jam lah di sini, tak bergerak. Ini yang Kelok 9 ini sebenarnya ini Kelok 9 ini dulu 9 dia sini. Susah di sini. Udah jalan laluan baru. Nah, inilah kita aksesnya. Mau ke orang Minang dulu, mau ke Malacca mungkin lewat darat, di sini saja. Sini saja. Benar-benar sempit dulu. Panjang. Iya, dah. Kita tak railing. 0.4 lebih, jatuh lebih 0. Dia tak ada apa. Gua jalan lain dah. Ini bangkit tu dia. Ya, ni tengok ni. Seperti Kelok-Kelok ni, ini jalan lama. Yang ini yang namanya jalan Kelok 9. Bukan yang baru. Yang baru itu Kelok disebut juga karena orang udah tahu kawasan sini Kelok 9, kita cakap semua Kelok 9. Kenapa orang banyak berkedai di sini dulu? Karena di sini jam tiap hari sebelum ada jalan baru. Makanya kalau dia jam, ada duduk sana, makan dulu, makan mie rebus, makan Maggi, makan mie goreng, makan nasi goreng. Oh, ini tahap baru mula ni. Ya. Ini kita nak test lama ni. Ya. Saya tes, kita try yang lama. Oh, faham. Nanti kita pulang lewat jalan baru. Kita ada dah. Yang bagus. Kita bawa kita jalan lama. Oke. Ini persimpangan. Oke, ini lurus nih Pekanbaru. Lebih kurang 4 jam saja kita sudah sampai di Pekanbaru, Riau. Pada Batam, Malaya, Dumai, 4 jam saja. Jalan tadi tak. Jadi orang Riau datang ke sini pergi liburan, pergi makan ke sini, menghabiskan uang ke sini. Kita antar makanan ke Padang, bahan makanan. Kita jalan ni ada tinggi tau dekat ni. Inilah dia nih, kita berada tinggi nih. Bypass. Bypass kini ya. Enak kontaktor tu.
Nah, ini turun bawah, ini udah ke Bukit Tinggi kita lagi. Balik lagi kita. Lengkok lah. Kelok. Aman ni. Nah, kita mungkin sekejap beri foto-foto bergambar di sini. Dalam masa 15 menit paling lambat kita bergambar, dan silahkan bergambar. Nah, nanti bas akan berhenti di sini. Walaupun mau minum apa boleh lah, kita tunggu. Di sini ada seperti pisang bakar, jagung bakar, pokni juga boleh. Itu kalau masih ada space daripada puan dan puan di perutnya. Kopi boleh lah, kopi. Kopi boleh. Oke, kita berhenti sini. Tuan dan puan silahkan bergambar. Mungkin bergambar kita buatkan banner ya bersama-sama. Lepas tu surat-surat. Okey. Tapi hati-hati ya puan, karena mobil daripada Pekanbaru sama daripada Padang Laju. dia laju. Tengok kiri kanan karena kita jalan. Okey, sekarang teman-teman bas parking di sini. Kita di Lengkok 9 dan tempat bergambarnya tu. Okey. abang, kakak, merapat saja. Yang penting kita nampak. Kalau rapat tu biasanya si kameranya bagus. Kita di mana? Kelok 9 bagaimana? Okey, mantap. Kita berada di Lengkok 9. Okay, ini tempat Kelok 9, Kelok 9 ya. Kelok 9 tu, Kelok. Ni saya sedang bergambar di sebelah belakangnya jurang tu ya. Aduh, mantap sekali. Okay, sekarang kita berada di Kelok 9. Kelok 9 ni jambatan jalan yang dihubungkan jangan dibuat jalan lama dan jalan baru. Lengkok lah ya, lengkok. Ngeri lah. Macam kalau kat Malaysia itu macam Rawang bypass lah. So kalau kita lihat macam inilah keadaannya. Okay. Mantap, sas. Gerak saja langsung ikonnya Sumatera Barat satu lagi. Kemarin Pagaruyung yang ada istana bahasa Pagaruyung. Hari ini juga ada. Itu jam gadang. Bukit Tinggi. Ada juga Lubang Jepun artinya. Ada juga yang mau berkuda ke Lubang Jepun boleh. Aku dengar Naik Lubang kuda. Jepun. Kita gimana sepakat naik kuda nanti? Ada? Berkuda-kuda. Naik kuda ke Bukit Tinggi. Silahkan lepas tu keliling saja berkuda. Kalau saya ke Melaka, saya orang sana, dia ada di tempat wisata dia di Melaka pakai kereta lampu-lampu malamnya. Ya. Kalau di sini pakai kuda kita. Nah, ini dia ada sungai kecil di bawah ni. Nah, jadi hutan simpan kiri kanan. Gimana pagi ini, semangat? Semangat. Oke, masih semangat. Kalau masih semangat, bolehlah saya bawa ke tempat lain. Mungkin tempat yang ada cerita sejarah Bukit Tinggi. Ini di tengahnya memang padang ini Bukit Tinggi ini. Maka kita jadikan dulu di sini pusat daripada. Misalnya hasil daripada panen, daripada kebun, sawah, padi, itu dia bisa bawa berat kerbau. Tapi kalau bawa cepat ya, kita gunakan kuda. Kalau kuda masa tu sebelum ada kereta, kita sebut bendi. Nah, di Malaysia bagaimana? Ada bendi Malaysia tak? Ada kuda pakai orang tak ada lagi. Dulu ada mungkin masa budak-budak ada ya.
Tak ada lagi karena makin kereta sudah banyak. Jadi kuda pun sekarang hampir sama mahalnya dengan kereta. Iya. Lagi mahal. Lagi mahal kuda daripada kereta kadang. Iya. Ratus-ratus ribu. Berapa? Ratus-ratus ribu. 100.000 ya. Jadi tuan dan puan, kita bagaimana nak coba naik kuda zaman Datuk Antung dulu. Nah apa? Mungkin pergi ke pajak, ke pasar, ke bandar, mau ke apa kan, ke market, mesti naik kuda kan, naik bendi.